lamsugo tikreng TV channel lai tongrekno tabuk haino social media o wairi wai viral langi tongo eba tabuk West Bengal o buskangni somoyo SIR nani thangmani eba NRC nani thangmani au kokno tui social media rogo kok khamya viral langi tongo tei buskangni salo tiprabo obo hakino nani chan tongo oboni bagini norok o video no paya sangnai tongni tamoni hinma norok o video ni bisingti norok kwbangma confidence rok manui manai tei bui bai mo haike social media rogo jodi voice message sok sigirijak hangke norok o video no naikhe hangke norok confident wngui tanai norok social media rogo khnai mano nung nini citizens proof khaya hangke jelo chopjagui mano hinai kaisa community ni borok simisi mwthangjaknai tei jotno rwkhlaijaknai hinai norok SIR eba NRC phaike India o phaike hangke bebak hasteo se swngnai tamoni obo kubui de eba tatal eba o social media ni WhatsApp ni message rok simi de tong swng tini NRC eba SIR no tui tatal kok sabjak rok no expose khlainai khoroksa sukno tei kaisa jorao kirijak khe nung bono kubui kok no confidence ke saui mano so video no paithak jora nai tongdi tamoni hinba norok no paithago obono sanai paithakgo chung norok no tamo khlainai hinui saka NRC eba SIR phaike de phayada haike chung NRC eba SIR ni kok no tui tei oboni kubui kok no tui sabjak satta kotor kotor kok rok no tui jora no swbai chenglaiano puila seljajak kok borok rok uansugo borok rok paper phunukya khe borok ni citizen pai thangnai hinai tamokhe omo hai wngya NRC eba SIR hinma khe hani bisingo raida chayatui tongphainai rok ni list sramnani hingkai sabo haste ni borok tei sabo haste bisingni raida chayatui tongphaiui hinai narwkna bagui tei ang norok no hai hinui bo saka jesa phano raida phano wngthong obo direct khe norok ni citizen no paiui mano oboni bagui kaisa process tongo obo investigate khaijak tei putto case khainani chance bo mannai tei kaisa kotor kok siljamung wngkha kaisa community ni borok simisi omo haike wngui thangnai hinui tamokhe omo hai wngya NRC eba SIR document no tui chobak khlaijak dormo bai mungsaswk kwrwngya NRC ni list phaikhe oro joto religion ni borok rok ni bumung nugui tongnai Assam bo NRC wngma hai tei Bihar o SIR wngma hai tei kotor tatal kok pirjak tongmani khe voter ID Aadhaar card tei passport obo bibak no samungo chukya wngui mano hinui tamokhe kwmajak document rok simisi wngnai so omo hai wngya haste NRC eba SIR jephru samungo phwnajaknai approve hingkhai government ni documentation tongnai guideline government bai sajaknai nung tamo document phunukna nang tamo method nung nini citizen phunukna nang obo process no sajaknai oboni bagui si jesa document phano norok ni bagui chubachu wngui mano tei 4 number kotor tatal kok hingkhai NRC joto hao samungo phwnangjaka hinui tamokhe omo kubui kokya NRC eba SIR tabuk jora haste gwnangui samungo jagyako NRC khlaijaka Assam bo tei SIR khlaijaka Bihar o obo Supreme Court ni dagimung bai simisi khlaijaka NRC tabuk bo India hasteo mungsa phano wngyako hait kotor tatal kok khe nini bumung NRC ni list o kwrwi hinkhe nungno detention center o eba tonijaknai hinui lukurok uansugo hinkhe chini bumung NRC eba SIR ni list o kwrwi hinkhe chwngno tei ni salo kaisa detention center o toninai hinui obo khlaijaknai tamokhe obo haikhe wngya NRC eba SIR ni list o nini mung kwrwi khe oboni ulo nung appeal khlainani chance mannai putto case khlainani chance mannai process khaina bagui chance mannai kubui government bo guideline rwnai tei tamo document phunukna nangno hinui sanai tei obo haikhe no Assam bo wngkha tei Bihar bo wngkha 6 number kotor kok hingkha khe NPR tei NRC kaisa 6 number ni kotor kok hingkha khe NPR tei NRC kaisa phiaba khoroknwi bo juda juda NPR ni naharmung hingkhai hasteo census khlainani data collection khlainani tei NRC ni meaning hingkhai haste ni
legal citizen dongni list slamnani sabo citizen hasteni sabo citizen hasteni sabo ya NRC no bidesh ni transparency hinai baksa borok wansukma bai sebo kotor tatal pirjak tamokhe abo hai wngya NRC ni concept hasteo 1950 ni simi kok salai phaimani kok Assam bo je NRC khlaijakmani abo 1985 ni agreement ni mote si khlaijaka o kokhe dophani rajnitik tei nithani samungo bai kwrwngjak ni kok phiaba phatarni borok bai mungsaswk kwrwngya friend rok nukha SIR eba NRC ni kok pirjakmani abo half truth half kirima hisachi norok o kokno joto kokno puitita khlaidi tei norok social media tei data voice message voice chat rok jodi phaikya norok takiridi confident narakdi norok no ang o video ni bisingtwi obono sao hambai।